Арҭ амшқәа рзы адраматург Александр Вампилов ҳтәыла дсасны даҭоуп. Шәахьӡа уи иҩымҭала ақәыргыламҭа ҿыц «Аԥеиҳаб» ахәаԥшра. Ҩ-сааҭктәи ақәыргыламҭа иҭагӡаны шәара ишәзыԥшызаауеит аччара, амцҳәара, алафҵара, абзиабара уҳәа акомедиа иатәу аҟазшьақәа зегьы. Арахь уаасышьҭып ҳәа уагьақәымгәыӷын. Ас иаҿаршәны мап зыбкузеи? Схала сыҟоуп азы. Уи ами бзиа. Схала сыҟоуп сҳәеит, иузеилымкааӡои? Бхала бакәзар, аҭыԥ бымамкәангьы бҟаларым, а? Ухы еиқәшәа уара, исзымдыруа хаҵа уахынла аҩныҟа даасышьҭып ҳәа угәы иаанагеи? Астудент Бусыгин иҩыза Сильвеи ҭыԥҳацәак ирыцны аамҭа шырхыргоз ирцәыхәлеит. Иҟарҵарыз, ақалақь анҭыҵ инхоз аҭыԥҳацәа аҩнынӡа инаскьаргар акәхеит. Иахьнеиуа шәааи ҳәа ишԥаҳарымҳәари ҳәа гәыӷрақәакгьы рыман. Аҭыԥҳацәа абзиараз ҳәа раҳәаны ианрыцрыҵ ауп рышьҭахьҟа излахынҳәран иҟаз аҵыхәтәантәи адәыӷба шцахьоу ианазхәыц. Арԥарцәа арыхьҭашьны иахьцара рзымдыруа иаақәхеит. Ашәҟәы иахьӡу ахаан сықәнамгалацызт абрахь. Ацәыҵара! Ааи, ааи, ацәыҵара! Ана-ара ашәқәа ирысит, аха аӡәгьы ирзааимыртит. Џьара инарышьҭны иҟалозар, шәыҷкәын соуп, сиасны сышцоз шәызбарц саадгылт ҳәа иҳәарц иабжьеигеит Бусыгин иҩыза Сильва. Абас ауп, адунеи аҿы ҩысҭаарак ыҟоуп ҳәа згәы иаанамгоз арԥарцәа Сарафанов иҩны рнеира шыҟалаз. Акы уацәымшәан, сара уи еилыскаауеит, сара ари адунеи аҿы иџьасшьарак шыҟамло иагьџьасшьоит. Актиорцәа уанырзыӡырҩуаз уԥсыԥ алагаҩагара ухашҭуан, убысҟак аемоциеи ацәанырра ӷәӷәеи аҵан рыхәмарра. Ақәыргыламҭаҟны Бусыгин ироль наигӡоит Ахра Кәарҷиа. Нас, иарбан спектакльзаалакгьы, иара апремиера атәы ҳамҳәозаргьы, иаҳахәмаруа иҭҳажьхьоу, кыр шықәса иҭҳажьхьазаргьы, уанцәырҵуа асценахь, ҳәара аҭахума, уи агәыхыҭхыҭра ацуп. Уи ҟамлар, аспектакльгьы зыҟалаӡом. Сара инасыгӡо ахаҿсахьа аԥсҭазаара аҟны аиаша мҩа иану иоуп. Амц иҳәеит, аха амц ииҳәазгьы дшалҵша издырӡом. Дзықәшәаз ахҭыс алҵшьас иамои? Иаахтны иҳәар иаразнак амц сҳәеит, уԥа сакәӡам ҳәа иеиҳәар игәы тҟәацны дицәыԥсыр ҳәа дшәоит, аиаша азыҳәан, дихӡыӡаауеит. Аҵыхәтәанынӡа ииулакгьы ирманшәало дызнеигарц далагоит, аха иахьынӡаилшаз уи атәы сыздырам сара, иахьынӡасылшаз уи, аха иаалоу ҳбап. Иџьбароу, зхы здыруа, абзиабара иашьҭоу агәыла ԥҳәызба лроль налыгӡоит Диана Абыхәԥҳа. Лара инаҵшьны иазгәалҭеит зхаҿсахьа налыгӡо аԥҳәызба апиеса данаԥхьа лроль шалылкааз. Аԥсҭазаараҿы ишыҟало еиԥш хәыҷык илықәҿион. Ҳаиҿаурԥшуазар, ус ҳҟазшьақәа ахьеиԥшқәо маҷӡам. Лара, нас, инасыгӡо ароль аусураҿы исцәыцәгьан ҳәа усгьы сзыҳәом, ус жәаҳәарада иҟоуп ицәгьоу амоментқәа, аха уи ҳаилдыркаауан, лара арежиссиоргьы цәгьала дсыцхраауан, убри азы сызнеишьа исзымариахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Асцена иқәыҩуеит ахьхьаҳәа аԥсуа бызшәа. Ақәыргыламҭа мызки бжаки аус адырулон. Аспектакль ақәыргылаҩ, арежиссиор Наталиа Николаева лоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатри лареи аус уаанӡагьы еицырухьан, иқәдыргылахьан ҩ-спектакльк: «Амыбжьа-хлыбжьари» «Аҳәынҭқар Ҟьантази». Асценограф иаҳасабалагьы лара арежиссиор Наталиа Николаева лоуп иҟоу, амаҭәа ашәҵатәгьы, уигьы асахьаҭыхыҩ ла лоуп. Аспектакль зегьы лнапы иҵылхуеит. Ҳара арепертуар анышьақәҳаргыло еснагь ҳазхәыцуан, абри аспектакль иқәҳаргыло ала иаҳҳәарц иаҳҭаху. Иаҳәои абри аспектакль аҿы? Идеиа, атема хадас иқәгылоу аҭаацәара. Аҭаацәара рыҩнуҵаҟа аҳәоуеиқәшәара. Аилибакаара аныҟалогьы, хьаблагьы аҭаацәараҿы, аҳәынҭқарраҿы хьаблагьы аҭышәынтәалар ҟалоит. Абриоуп иаҳа идеиа хықәкыс иамоу. Ахәаԥшҩы аимхәыц еиԥш еихаԥсоу ахҭысқәа рыҿиашьа абаны агәра игарц дыҟоуп мцыла ихацырку аҭоурыхгьы ауаҩреи агәыбылреи ирыбзоураны алҵшәа бзиа аиур шалшо. Ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа ҳааӡоит, ахԥатәи курс итәоу астудентцәа акурстә усумҭа алырхьчоит. Даараӡа дырзыҳәан иԥышәа дууп ари еиԥш иҟоу арежиссиор, аԥышәа дуӡӡа змоу аус алыцура азыҳәан, дара рзыҳәан даараӡа апрактика ӷәӷәахоит. Иара уи адагьы егьырҭ ҳаспектакльқәа, ҳрепертуар аҿы иалоу аспектакльқәа рҿгьы хабла иалаҳҵо дара ԥышәақәагьы ирымоуп, аха ас еиԥш инарҭбааны арольқәа нарыгӡартә еиԥш, макьана алшара рмоуӡацызт, абри аспектакль аҿы рхы аадырԥшуеит. Ари апиеса еиҭагаӡамызт, раԥхьаӡа акәны еиҭазгаз аԥсшәахь, нас зегьы еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ Геннади Аламиа иоуп. Даараӡа иқәманшәалахеит. Иарбан спектакльзаалакгьы апремиера ҟалаанӡа мышк шагу аԥхьарбара мҩаԥыргоит, арежиссиор иагу иабзоу еиҭагәеиҭарц азы. Анаҩс аҵыхәтәантәи абжьгарақәа риҭоит, апремиера амш азы атруппа қәҿиарала иқәгыларц азы. Вот там нужно медленнее свет убирать и больше держать. Потому что ты по команде должен Вадима набирать свет. Я люблю очень Вампилова. Это советский драматург, а, в общем-то, его ставят на уровне Антона Павловича Чехова, только вот современный. Это советский драматург, но это современная классика, потому что драматургия очень глубокая, не поверхностная, она затрагивает и философские смыслы, и в первую очередь человеческие взаимоотношения, понятные каждому человеку. Актёры молодцы в любом случае, насколько мы всё успели это размять, сделать, они всё это воплощают. Они стараются понять подтексты, потому что всё-таки это русская пьеса, и там, скажем так, у меня была такая опасность ментальности, то есть вот темпы, ритмы, всё-таки советский период, сегодняшний период, Россия, Абхазия, но тем не менее, в любом случае, это касается, это такая семейная история и касается человека в целом, да. Основная идея в том, что человек такое существо, которое не способно жить одному, он не может жить один, он должен быть в обществе обязательно и не должен жить один. Шәзырхәыцуа, шәзырлахҿыхуа ақәыргыламҭа «Аԥеиҳаб» шәзыԥшызаауеит ажьырныҳәа 23-и 24-и рзы. Шәыхәылԥаз дырлахҿыхлоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәа. Шьазина Ханагәыԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.